joo , täna jälle garaažis tagasi . tegeleme veits koltsiga , saime rooli kätte , saime kässari naha kätte , käigukangi naha kätte . paneme kõik need asjad peale , näitame , millised need välja näevad , siis ma panin oma autole vahepeal koilid alla , aga salaja . ma ei filminud seda . aga ma näitan neid veits lähemalt , kui ma neid unbox isin ja see tagant veits liiga madal praegult on vajunud , ehk tõstame tagant veits kõrgemale , siis ma saan rääkida täpselt , mis ma seal täpsemalt tegin . aga seoses selle rooliga , siis mul on Instagramis giveaway käimas , koos autosisud.ee-ga anname ära siis 100-eurose kinkekaardi , ehk põhimõtteliselt soti eest umbes saab täpselt rooli tehtud või siis kui tahate midagi muud teha , siis saate 100 euri võrra odavamalt . minge vaadake üle mu Instagramist Johannes_TT , aga vaatame seda rooli siis täpsemalt ja paneme ülejäänud asjad külge . siin see siis on , me panime ta juba kuidagi poolenisti peale , et me saaksime sellega siia sõita . mis sa arvad oma roolist ? väga ilus on , mina olen täiega , ma olen rohkem kui rahul . reaalselt . rohkem kui rahul või ? ma tõmbasin nipuka kinni . aga näeb küll tõesti hea välja ja tal oli kohustuslik , et me selle racing triibu sinna keskele pannakse . suht mõnus on ka , et põhimõtteliselt kui osalete giveaway's , siis võite oma roolile ka siukse naha ümber lasta panna põhimõtteliselt , kui jopab . aga paneme siis selle airbag'i siia peale , oota . paneme teised asjad ka peale ja siis vaatame , milline see jääb . Need on ka . kõigepealt oma siis jääkässar oma . mul just tahtsin , et oleks kindlalt heledad niidid , et match'iks sinuga . nojah , paneme peale ja siis hakkame minu autoga tegelema . mul kolts vajab natuke ABS-i tähelepanu . aa ah, jaa , me pidime vaatama , et kas sellel ABS-i andurid korralikult töötavad . me lõpuks jõudsime jälile , mis jama on koltsil ABS-i anduritega . mingi vahetame neid , midagi paremaks ei lähe . seal on ümber poolteli on siuksed võrud või noh , kuskil seal mingi asja ümber ja täpselt nii palju on kahe võru peale kokku alles . see on koltsi võru . jah . ehk nad peaks olema mingid siuksed , no umbes , ma ei tea , no päris suured siuksed jämedad ja seal ei olnud lihtsalt mitte midagi . 8 senti läbipealt . jah , ja see väike jama oli kõik , mis ma sealt leidsin . et siis tuleb kaks võru osta ja siis peakski koltsiga timmis olema , nii et . aga mul pole aimu , kuidas need sinna alla käivad . 5 euro fix , selle 5 euro eest kulutab Google, päris palju mu närve . kohtu Google ikka jah . aga ma arvan , et teeme selle ühe koltsi ratta tühjaks , sest kui me seda siia hakkasime tooma , oli rehv tühi . ja siis ajame minu auto siia sisse . saime koltsil nüüd lõpuks kõik tulukesed kustu  okei , need ABS-i tuled lähevad nagunii kohe põlema , sellepärast et neid rõngaid ei ole , need on juba , tellisime uued ära . aga ta jääb koltsi välja , ajame minu auto sisse . vahepeal tuli Kristi siia oma 28-ga tegelema . tahad tere öelda ? ütle . ta üritab seda lahti keerata . ta paneb ka omale koilid alla siin . ongi noh . kõik , oi , plõed , ma hakkasin matsuma  nii , Bemm on nüüd seest tagasi , siin on koilid all . eest on minu arust täiesti normaalse kõrgusega , aga mulle tundub , et tagant on . mis sa lamendad ? tagant on natukene vist liiga madal . et tere , tegelikult siin sees see näeb okei välja . ma ei teagi , ma pean nüüd vaatama , kas ma tõstan tagant kõrgemaks või mitte  aga ma panen siia vahele selle koilide unboxing'u klipi . Nonii , lõpuks on koilid käes . vaatame üle , mis siin karbis on , siis nüüd on MTS-id . esimese asjana kohe
tagumise pedrud. Punased koili keeramisega. Siis lõhemad need stabilt kaarda otsad. Vaatame, kuna meidus karti tagasi. Siin sees on siis tagumised. Nendele käib see koil peale ja ei tea, kumb pidi see käib. Nii pidi. Ma saab tagant kõrgust muuta. Väga hea. Mis siin karvis veel siis on? Selle käisid teist ära. Tagumised on mondid. Saab ka tolmime jääma seal taga. Ma ei julge seda lahti teha pärast nüüd. Ma ei saa meid tagasi sinna. Pärast vaad kohta tagasi ilusti. Aga kõige tähtsam osa. Esimesed koilid. Need on päris ägedad. Mu kaekamera setup. Et mul on siin kohe need FK-omad ka, et paneme need kõrvuti ja võrdleme, et vaatame need, mis neil mingit vahet on, sest et nende hinnavahe on päris suur tegelikult. Panin korraks tuningkaarti ja MTS-i koil kõrvuti. Ega ma midagi tarka nende kohta ei oska rääkida. Siin see alumine osa on erinev. Tal on see väiksem vedru on üleval pool, sellel on see väiksem vedru all pool. See peaks olema sent sellepärast, et see vedru siin ei loksuks vahepeal, kui sa seda kõrgust muudad. Aga muus osas, ma ei teagi, ega ma midagi tarka ei oska tegelikult rääkida. Need on, näevad suht samasugust välja nagu koilid teavad olema. Aga ma arvan, et ajame pemmi siis siia sisse ja proovime neid külge panna. Nüüd on mingi umbes täpselt kaks nädalat möödas. Ma ootasin 10 päeva TPD-st oma pakke. Need on siin samas. Seal on asjad, millest ma pärast räägin, mis lähevad siin alla. Eks siis tõstame selle auto üles. Ma räägin ka, kuidas ma need koilid panin sinna. Võib-olla peab tagumisi natuke tõstma. Ma ei tea. Ma tahan lihtsalt, et ta näeks nagu sirge välja. Tundub, et tagant on meids madalam. Ja siis ma näitan need uued asjad ära, mis mul on ja siis paneme need alla ja kokkuvõtteks põhimõtteliselt peakski PM suht valmis omadega olema. Veel mingi paar asja on seal teha, aga mitte midagi liiga hullu. Ja ärge unustage giveawayd. Iseenesest koilide paigaldus on suht lihtne. Vaatame siis esimesed. Lähevad välja sellised. Ilusad punased. Põhimõtteliselt siit alt üks polt lahti. Oli vist see polt. Ja siis stabika kondid lahti eest. MTS-idega sain kaasa reguleeritavad sellised. Ja pealt 3 tükki lahti ja siis tugi laagri vahetus ja alla tagasi. Nii lihtne ta oligi. Mul võttis ainult 6 tundi aega, et kõik koilid ära vahetada. Ja tagumistega oli veel lihtsam. Taga tõmbasid siis lihtsalt kõrdi amordil alt lahtis, sai vedru kätte, sai teise vedru vahele panna. Ja ma ei tea, kas mul on need üldse õigesti siin all. Ma loodan, et on. Kirjad on õiget pidi ja siis järelikult see käib üles poole. Ja siis siit ülevalt seespoolt siis 2 polti lahti ja lihtsalt vahetada. Nii lihtne see oligi. Ja päris hea tulemus jäi, aga vaatame üle, mis mul seal karbis on. See karp ei ole minu oma ja see karp ka ei ole minu oma ja varsti tulevikus näete, mis ka siin karbis on. Aga vaatame, mis need 2 karpi üle praegu. Esimese kasti ma juba lammutasin lahti. Ma ei suutnud vastu panna. Siin sees on siis uued küünlad.
välja. Oi, ma... Ei kukkun maa. Läheb kui nii. Alustame siis väiksemast. Näe, näe. Uued piduri klotsid ette. Saab need ära vahetada. Siis siin sees on kettad. Need lähevad ka, kõik neli lähevad uued. Ehk siis järelikult vist juba aimate, mis teises karbis on. Siin kõige peal kohe klappikambrikaane tihend. Selle ma proovin kõise ära vahetada. Eks näha, kuidas see õnnestub. Ja rohkem ei olegi midagi. Juhu ma siis ei tellinud rohkem asju. Ja siin veled kettad. Esimesed ja tagumised. Ma arvan, need on esimesed, need tunduvad suuremad. Eks siis täna proovimegi need alla saada ja minu jaoks on PEM suhteliselt valmis, kui need on tehtud. Väiksemad asjad, millest ma räägin kunagi hiljem, teeb kunagi hiljem. Kuidas on mu unts meeldi? Need vanad kettad näevad ikka väga väsinud välja, aga isenesest see peaks ka suht lihtne olema. Support siit tagant lahti, saab selle pealt ära. Ketta keerab siit sellest ühest lahti. Ma loodan, et mul need kõik korralikud on. Ja siis saab ketta kätte, saab klotsid ka ära vahetada. Ja taga peaks samamoodi olema. Kuigi siin taga on palju õnnetumse seis. Aga tagumised klotsid olid juba olemas, sellepärast ma ennem ei näidanud neid. Aga hakkame tegutsema. Sain ühe esimese nüüd kätte ja see on uus versus vana. Ehk see vana näeb ka päris õnnest välja selle kõrval. Mis nüüd siin ka toimub siis? Ega sellest palju alles ei ole tõesti. Väga hea, et vahetatud saab. Tuleb lihtsalt see samamoodi sinna alla tagasi saada ja siis võib tagumise kallale asuda. Mul siuke tunne, et see tagumine läheb nagu nii keskelt pooleks kohe. Ah jah, klotsid ka veel. Sain nüüd pidurid vahetatud küll mõningad äpartusteega, aga need on all. Ja vaesin kiiresti ka musta spray nendale kuradi piduri sadulatele peale. Nagu mulle video all kommenteeriti, et ma ütlesin valesti. Ja ta suhke näen, et ta välja näeb. Ei arust. Ma ei tea, mis siin ikka suht ilus on tegelikult. Ma pole kunagi uusi kettaid pannud ühelegi oma autole. Et ma loodan, et need nüüd siis esimese sõiduga kohe kõveraks ei lähe, kui natukene rohkem kuuma saavad, sellepärast, et need ei ole just kõige kallimad kettad. Ja eks see siis näha ole, no, oma vigadest õpitaksegi. Aga selline see